Akt czwarty, scena pierwsza. Zbliżają się Tytania i Denko. Oberon będzie miał uciechę. Na łoże z kwiatów przyjdź tu do kochanki. Niech się z twym pięknym obliczem popieszcze. Głowę twą lśniącą stroję w różwianki. Długie twe uszy wycałuję jeszcze. Gdzie groszkowy kwiatek? Jestem. Podrap mnie w głowę, groszkowy kwiatku. A gdzie panna pajęczynka? Jestem. Dobra panienko, weź w rękę twój oręż i zabij mi czerwononogiego bąka na wierzchołku ostu. I przynieś mi miodowy jego pęcherzyk. Tylko bądź ostrożna w tej wyprawie, a nade wszystko daj baczność, żeby nie pękł pęcherzyk, bo byłoby mi bardzo przykro, gdybym cię zobaczył osmarowaną miodem. Gdzie panna Musztardka? Jestem. Daj rączkę, Musztardko, tylko proszę, bez ceremonii, panienko. Co pan rozkaże? Nic, tylko żebyś pomogła drapać mnie, pannie pajęczynce. Muszę zajrzeć do Golibrody, bo zdaje mi się, że jestem okrutnie włochaty na twarzy, a tak jestem delikatnym osłem, że byle mnie włosek załechtał, muszę się drapać. Czy chciałbyś słuchać muzyki, kochanku? Mam ja nie zgorsze ucho do muzyki. Niech mi zagrają w bębenek i fujarkę. Powiedz, mój słodki, co byś chciał na obiad? A już ci miarkę obroku. Chętnie bym przegryzł dobrego, suchego owsa. Zdaje mi się także, że wielki mam apetyt na wiązkę siana. Nie ma jak dobre, pachnące siano. Mam śmiałą wróżkę, która pójdzie szukać świeżych orzechów w spichlerzu wiewiórki. Wolałbym raczej garść lub dwie garście suchego grochu. Ale nakaż proszę twoim ludziom, żeby mi nie przeszkadzali, bo czuję wielką do snu ekspozycję. Śpi. Ja cię w moje owinę ramiona, a wy, me wróżki, wszystkie się oddalcie. Tak powój w czułe swe uściski bierze wonny wiciokrzew. Twarde palce wiązu, tak bluszcz pierścieniem swych gałązek ściska. O, jak cię kocham, szaleję za tobą. Witaj, pułku, spojrzyj, co za widok. Nad jej szaleństwem już litość mnie bierze, bo gdym przed chwilą spotkał ją za lasem, dlatego durnia zbierającą zioła, w gniewie surowym skarciłem ją słowem. Włochate bowiem skronie tego osła ubrała w wonny świeżych kwiatów wianek, a rosa, która czasami błyszczała na pączkach niby wschodnich pereł sznurek, teraz świeciła w pięknych kwiatów oku, jak łzy żałoby nad wielką ich hańbą. Gdym wyrzutami gniew mój zaspokoił, o przebaczenie prosiła w pokorze, więc zażądałem Pazia, jej podrzutka. Posłuszna jedną z swych wróżek posłała, aby chłopca przywiodła natychmiast do mojej wróże królestwie Altany. Już mam to, chłopie, aby jej zapłacić, tę szpetną z oczu jej zdejmę ułudę. Ty, dobry puku, pożyczoną głowę zdejm z adeńskiego ramion czeladnika, ażeby razem z innymi zbudzony mógł z nimi także do Aten powrócić. O wszystkich nocy tej wypadkach myśleć, jak o marzeniu tylko nieprzyjemnym. Lecz naprzód wróżek królowe wyzwolę. Bądź jak wprzód byłaś, niech obłęd uleci, niech oko twoje będzie, jak przód było. Diany pączek wśród kupida kwieci, dokona cudu czarów swoich siłą. Zbudź się, Tytanio, z długiego uśpienia. Ach, Oberonie, jak straszne marzenia!
Toż mi się zdało, że kochałam osła. To twój kochanek. Jakże się to stało? Jak się nim teraz duszę brzydzę całą. Cicho. Puku, zdejmij mu tę głowę. Teraz, tytanio, niech twoja muzyka na pięciu śpiących głęboki sen zleje. Nie do snu, ale do śmierci podobny. Zmysł ich, muzyko, snem owiąń głębokim. Zbudzony własnym twym patrz głupim okiem. Uderz, muzyko. Twą dłoń daje mi droga. Kolebkę śpiących lekką trąćmy nogą, bo przyjaźń w dawnej wróciła nam mocy. W książęcym domu jutro o północy błogosławieństwa poniesiem życzenia na wszystkie jego przyszłe pokolenia. A z Tezeuszem dwie kochanków pary złączą się węzłem miłości i wiary. Królu wróżek, już skowronek wita pieśnią bliski dzionek. Więc ze smutkiem i milczeniem, zaniknącym gońmy cieniem, prędzej świat oblecim w koło niż księżyca błędne czoło. Lećmy, królu, powiesz w locie, jakim sen mnie ujął cudem między śmiertelników ludem, na niegodnym wróżki błocie. Niech Gajowego przywoła z was jeden, bo po obrzędzie święta dokonanym, gdy cały ranek swobodny nam został, niech moja droga usłyszy muzykę moich ogarów. W zachodniej dolinie niechaj je strzelcy spuszczą ze smyczy. Idźcie, powtarzam, szukać Gajowego. Piękna królowo, z tamtej góry szczytu ogarów moich usłyszysz muzykę z odgłosem echa dźwięcznie pomieszaną. Byłam obecną, gdy dzielny Herakles w kretyjskich górach sforą psów spartańskich polować na niedźwiedzia poszedł. Nigdy mrównego nie słyszała grania, bo oprócz lasów, niebiosa i rzeki wszystko się jednym zdało tylko brzękiem. Nigdym słodszego nie słyszała grzmotu, rozstroju głosów harmoniczniejszego. Moje ogary spartańskiej są rasy, tak cętkowane i tak są wspaniałe, uszy ich rosę zmiatają poranną, nogi ich krzywe, jak tesalskich byków wielkie podgardla, powolne są w biegu, ale ich głosy jak dzwonki dobrane. Nigdy się milsze nie żeniło granie z krzykami strzelców i rogów odgłosem wsparcie Krecie lub Tesalii. Usłyszysz sama, lecz cóż to za nimfy? To moja córka uśpiona, mój królu. To jest Lizander, a przy nim Demetriusz. A to Nedara, córka jest Helena. Dziwię się, co ich zebrało tu razem. Pewno o świcie wyszli, by obchodzić majowe święto i tu pośpieszyli blasku naszego przydać orszakowi. Lecz Egeuszu, czy nie dziś Hermia ma nam swój wybór stanowczo objawić? Tak jest, dziś, królu. Idź więc, a każ strzelcom, aby ich rogów wzbudzili odgłosem. Dzień dobry. Święty minął już Walentyn, a dziś dopiero ptaszki się tu parzą? Przebacz mi, królu. Tylko proszę, wstańcie. Wiem, że was miłość zrobiła wrogami. Skądże ta zgoda? Jaką mogła sprawą nienawiść starej wyrzec się zazdrości i bez obawy spać przy nienawiści? Nie mogę, królu, jasno odpowiedzieć. Na wpół uśpiony, a na pół zbudzony. Sam nie wiem, w jaki przybyłem tu sposób. Lecz mi się zdaje, chciałbym prawdę wyznać, lecz tak jest. Teraz sobie przypominam, z Hermią tu przybyłem. Myślą było naszą opuścić miasto, aby się ratować od ateńskiego prawa surowości. Skończ, dość na tym. Niech na jego głowę cała surowość praw ateńskich spadnie. Chcieli ucieczką skraść nam, Demetriuszu, tobie małżonkę, a mnie moją wolę, aby ma córka żoną twą była. Z ust się Heleny dowiedziałem, królu, o ich ucieczce, a wściekłością ugnany do tego gaju pobiegłem za nimi, a miłość za mną pognała Helenę. Lecz teraz, królu, nie wiem, jaką siłą. Siłą cudowną. Miłość ma dla Hermii, jak śnieg stopniała. Zdaje mi się teraz,
jak przypomnienie błyszczącego cacka, za którym w moim dzieciństwie goniłem. Dziś moją wiarą, serca mego cnotą, jedynym celem, ucz moich rozkoszą Helena tylko. Nim ujrzałem Hermię, z Heleną królu byłem zaręczony. Jak chorym, miłym zgardziłem pokarmem, dzisiaj zdrowemu smak właściwy wrócił. Kocham go, pragnę, za nim tylko wzdycham i odtąd wierny będę mu na zawsze. Szczęśliwe spotkanie, piękni kochankowie. Resztę powieści wysłuchamy później. Na przekór twojej woli, Egeuszu, w jednej świątyni wkrótce z nami razem wiecznym łańcuchem zwiążem te dwie pary. Ech, zbyt jest już późno. Nasze polowanie do stosowniejszej odkładamy pory. Teraz do Aten. Trzech mężów, trzy żony w dniu jednym ślubne przywdzieją korony. A więc do Aten spieszmy, Hipolito. Wszystko mi zda się małe i niejasne, jak góry w dali zdają się obłokiem. Mnie się znów wszystko wydaje podwójne, jak każdym okiem osobno widziane. Jak znaleziony klejnot? Mój Demetriusz zdaje mi się moim i znowu nie moim? Myślę, że śpimy i marzymy wspólnie. Jesteścież pewni, że książę był z nami, że nam dał rozkaz, aby za nim spieszyć? Był tu z mym ojcem i z swą Hipolitą. I do świątyni woła nas za sobą. Więc idźmy za nim. To nie sen był marny. W drodze marzenia nasze opowiemy. Jak przyjdzie na mnie kolej, zawołajcie mnie, a odpowiem. Pierwsze moje słowa są: przepiękny Piramie, hola, ho, Piotrze Pigło, fujarko, naprawiaczu miechów, ryjaku, kotlarzu, głodziku, jak Bóg żywy uciekli, a zostawili mnie śpiącego. Przedziwne miałem widzenie. Miałem sen, a żaden ludzki rozum nie wypowie, co to był za sen. Człowiek, co by chciał sen ten wytłumaczyć, po prostu byłby osłem. Zdawało mi się, że byłem. Nikt nie potrafi zgadnąć, czym byłem. Zdawało mi się, że byłem i zdawało mi się, że miałem. Ale kto by się podjął powiedzieć, co mi się zdało, że miałem, ten po prostu byłby pstrokatym błaznem. Oko ludzkie nie słyszało, ucho ludzkie nie widziało. Ręka ludzka niezdolna posmakować, język pojąć, a serce wypowiedzieć, co mi się śniło. Namówię Piotra Pigwę, żeby o tym śnie napisał balladę. Tytuł jej będzie Sen Denka, bo jest bezdenna. A zaśpiewam ją przy końcu sztuki, w obecności księcia. Być nawet może, że dla dodania jej piękna zanucę ją nad umarłą Tyzbę. Scena druga. Przenieśmy się do domu Pigwy, do którego właśnie wchodzi cała kompania. Czyście posłali do domu Denka? Czy wrócił? Ani słychu o niem. Bez wątpienia leży gdzieś zaczarowany. Jeśli nie wróci, krucho z naszą sztuką. Bez niego kroku nie zaczniem. Czy nieprawda? Bez niego wszystko przepadło, bo nie ma w Atenach drugiego człowieka, co by mógł przedstawić Pirama. Nie, nie ma. On ma po prostu najbystrzejszy dowcip ze wszystkich czeladników ateńskich. A do tego najpokaźniejszą postawę, a co do słodyczy głosu, to drugi słowik. Należało ci powiedzieć, to drugi lew, bo słowik, odpuść Boże, to rzecz do niczego. Mości panowie, książę wraca ze świątyni, gdzie w dodatku odbył się ślub dwóch lub trzech pani panów.
Gdyby nam się udało przedstawić naszą sztukę, wyszlibyśmy wszyscy na ludzi. O, słodki Waliguro Denko, gdzie jesteś? Tak więc straciłeś pół złotka na dzień przez całe życie. Nie uszedłby pół złotka na dzień, bo dałbym się powiesić, gdyby mu książę nie dał pół złotka na dzień za odegranie Pirama. Zarobiłby je uczciwie. Pół złotka na dzień za Pirama albo nic. Gdzie moje chłopaki? Gdzie moje serduszka? Denko, o dniu waleczny, o szczęśliwa godzina. Mości panowie, mógłbym wam cuda opowiadać, ale nie pytajcie, co to za cuda, bo jeśli wam powiem słówko, nie jestem Ateńczykiem. Opowiem wam jednak wszystko, słowo w słowo, jak się stało. Opowiedz, słodki Denko. O mnie ani słowa. Wszystko, co wam powiem, jest, że książę już po obiedzie. Zbierzcie wszystkie wasze rupiecie. Dobre tasiemki do brud, nowe wstążki do trzewików. Zbierzcie się co prędzej w pałacu. Niech każdy odczyta swoją rolę, bo mówiąc krótko, a węzłowato, sztuka nasza jest preferowaną. Na wszelki przypadek niech Tyzbę weźmie świeżą bieliznę, a ten, co gra lwa rolę, niech nie obcina paznokci, bo muszą wisieć jak lwie pazury. A prócz tego, najdrożsi aktorowie, nie jedzcie ani cebuli, ani czosnku, bo z ust waszych mają wychodzić słodkie oddechy. I nie wątpię, że kto bądź je usłyszy, przyzna, że słodka to komedia. Dość słów na teraz. Idźmy. Akt piąty, scena pierwsza. Tymczasem w pałacu Tezeusza. Opowieść kochanków dziwna mi się zdaje, Tezeuszu. Więcej w niej dziwu niż prawdy. I nigdy Hipolito w te czarodziejskie bajki nie uwierzy. Mózg zakochanych i szalonych kipi kształtuje formy, których zimny rozum nigdy pochwycić i pojąć nie zdoła. Każdy poeta, lunatyk, kochanek jest wyobraźni i marzenia dzieckiem. Ten widzi diabłu więcej niż ich w piekle. To wariat. Równie szalony kochanek widzi w Murzynce Heleny urodę. Oko poety w uniesienia szale z nieba na ziemię. Z ziemi w niebo patrzy. Rzeczy nieznane wyobraźnią stwarza, a pióro jego powietrze nicości imię i miejsce pobytu wyznacza. Zwykły to figiel silnej wyobraźni, że kiedy w sobie radość, jaką czuje i posła widzi, który ją przynosi, a gdy w ciemności trwoga ją ogarnie, łatwo niedźwiedzia w każdym ujrzy krzaku. Powieść jednak o cudach tej nocy, o niepojętych uczuć ich przemianach, coś pewniejszego jak marzenie znaczy. Rzeczywistości wielkie ma pozory, mimo dziwactwa i swej cudowności. Ale patrz, pełni wesela przychodzą. Niech zawsze radość, moi przyjaciele, i świeża miłość mieszka w waszych sercach. A wiernie jeszcze niechaj towarzyszy waszym przechadzkom, biesiadom i łożu. Jakimże tańcem, jaką maskaradą, wiek nieskończony 3 godzin zapełnim od końca uczty do chwili spoczynku. Gdzie miż zwyczajne zabawy naszych teraz? Co ma pod ręką? Czy ma jaką sztukę, by zmniejszyć nasze 3 godzinne męki? Gdzie jest Filostrat? Na rozkazy królu. Jak wieczór skrócisz? Jaką maskaradą lub jakim tańcem? Zabawy nam trzeba, aby oszukać krok czasu leniwy.
Tutaj mam spis gotowych rozrywek. Spójrz, królu, i wybierz, od czego mam zacząć. Bitwa centaurów z harf towarzyszeniem. Przez ateńskiego śpiewana kastrata. Sam ją kochance mej opowiedziałem na chwałę tego słynnego Heraklesa. Szalona wściekłość pijanych bachantek, ciało Orfeusza szarpiących w kawałki. A stary to przedmiot. Widziałem go dawniej, gdy Teb zwycięzca wróciłem do Aten. Płacz mus dziewięciu nad śmiercią nauki, umarłej z głodu niedawnymi czasy. To jakoś ostra musi być satyra. Nie dla niej pora przy ślubnych jezgodach. Śmieszna tragedia, krótka, ale nudna. Tyzby kochanki młodego Pirama. Krótka, a nudna. Tragedia śmieszna. A więc śnieg czarny albo lód gorący. Jak potrafimy zgodzić tę niezgodę? Sztuka to, królu, długa na słów 10, a chociaż nigdy krótszej nie widziałem, o słów mi 10 za długą się zdaje. Dlatego nudna. Na swoim w niej miejscu nie ma jednego słowa lub aktora. Że to tragedia, królu, trudno wątpić, skoro w niej Piram z własnej ginie ręki. Gdym próby słuchał, oczy me wyznaję, łzami zabiegły, ale łez weselszych nigdy śmiech z ludzkich źrenic nie wycisnął. Jacy tę sztukę grają aktorowie? Tłum twardoręki tutejszej czeladzi, której mózg nigdy dotąd nie pracował, a która dzisiaj na królewskie gody do niećwiczonej wbiła rzecz pamięci. Będziemy jej słuchać. Nie, szlachetny panie, znam całą sztukę. Kiepska to marnota. Na twą cześć w pocie czoła wyuczona. Chyba że mogą chwilę cię zabawić dobrej chęci. Pragnę widzieć sztukę, bo co powinność w hołdzie nam przynosi, w prostocie ducha zawsze jest przyjemne. Zabierzcie miejsca, wprowadzić aktorów. Nie lubię patrzeć na bezsilny mozu upadający pod służby ciężarem. Nic podobnego nie zobaczysz, droga. Wszak nam powiedział, że to nad ich siły. Tym więcej łaski za nic im dziękować. Zabawą dla nas będą ich usterki. A gdzie się potknie gorliwość uboga chęci, nie talent wzgląd szlachetny sądzi. W moich podróżach nieraz mnie uczeni wypracowaną chcieli witać mową, gdy na mój widok drżeli, blednęli, gdy milkli w środku okrągłych wywodów, bo im strach słowa w gardle zatrzymywał i nie dozwalał skończyć komplementu. Ich mi milczenie było pozdrowieniem, bo w przerażeniu skromnej gorliwości to samo czytam, co w szumnych wyrazach, z nadzbyt śmiałego płynących języka. Milcząca miłość i niema prostota najwymowniejsze dla mojej są duszy. Cóż tam, Filostracie? Łaskawy panie, prolog już gotowy. Niech wejdzie. Jeżeli was obrazim, to w naszej jest myśli pokazać, żeśmy bawić. Was nie nudzić przyszli ubogim przedstawieniem sztuki naszej wątku. I to jest szczery koniec naszego początku, rozważcie to. Przychodzim tylko na przekorę, nie przychodzim, by w dobrą ucieszyć. Was porę to nasz cel, by wesele w sercach wam obudzić. Nie jesteśmy tu, żeby na chwilę was nudzić gotowi aktorowie, a sztuki swej tokiem wyłożą, co przed waszym przesunie się okiem. Ten zuch nie zważa na pauzy. Jechał na swoim prologu jak dziki źrebak. Nie wie, co to jest stanąć. Dobra nauka, miłościwy panie. Nie dość jest mówić. Trzeba jeszcze mówić, jak należy. To prawda. Grał na swoim prologu jak dziecko na fujarce. Dźwięk, tylko że bez ładu. Mowa jego podobna jest do powikłanego łańcucha. Nie brak żadnego ogniwa, ale wszystko w nieporządku. Lecz co dalej? Ten widok może trochę zadziwia słuchaczy, ale prawda niebawem wszystko wytłumaczy. Ten mąż jest to Piramus, jeśli chcecie wiedzieć, a że dama ta Tyzbę, mogę wam powiedzieć. Ten człek, którego wapno, jak widzicie, bieli, to lichy mur, co biednych kochanków tych dzieli.
jeśli muszą przez szpary jego nieszczęśliwi do ucha sobie szeptać, niech was to nie zdziwi. Ten znowu z psem, latarnią i tą wiązką cierni przedstawia blask księżyca. I kochankowie wierni przy tym blasku księżyca poprzysięgli sobie odbyć miłosne zejście na Ninusa grobie. W końcu ta straszna bestia, co się lew nazywa, gdy w nocy ów na tyzbę pierwsza tam przybywa, spłoszył ją swoim rykiem i gdy pełna trwogi uciekała co prędzej, płaszcz jej spadł wśród drogi, a lew go krwawą paszczą czerwono pomazał. Gdy się wysmukły, młodzian Piramus pokazał, znajdując wiernej tyzby płaszcz zamordowany, swój miecz krwawy, występny, jakby opętany, niby rożen w głębiny piersi swoich wcisnął, skąd strumień krwi gorącej na powietrze trysnął. Tyzbę pod morwą skryta, kiedy powróciła, miecz kochanka z rozpaczy w sercu utopiła. Teraz lew, blask księżyca, mur, dwaj kochankowie, każdy jak przyjdzie kolej, resztę wam opowie. Dziwno by mi było, gdyby lew przemówił. Nic w tym dziwnego przecie, mój królu. Dlaczegoż by lew nie mógł mówić, gdy mówi tylu osłów? Wypadło, żem jest murem w izbie tej, panowie. Ja, kotlarz, co ryjakiem naprawdę się zowie, a mur, proszę pamiętać, nie nowy, lecz stary, w którym czas porysował szczeliny i szpary. Przez jedną taką szparę kochankowie stali, nieraz sobie miłosne sekreta szeptali. Ten kamień i to wapno jasno wam dowodzi, żem to ja jest tym murem, nikt tu was nie zwodzi. Niebawem usłyszycie przez tę moją szparę szepczącą sobie miłość zakochaną parę. Któż by lepszej wymagał mowy od muru? To najdowcipniejsza ściana, jakiej zdarzyło mi się słyszeć. Piram zbliża się do muru. Słuchajmy. Nocy ciemna, owita w czarne prześcieradło. Nocy, co jesteś wszędzie, gdzie słońce nie padło. O nocy, nocy, nocy. Biada, biada, biada. Podobno w mojej tyzby pokaże się zdrada. Och, murze, słodki murze. Och, murze, kochany, co dzielisz moje pola i ojca jej łany. Pozwól mi przez twą szparę w mureczku, mój drogi, po drugiej stronie okien szukać mej niebogi. Pozwalam. Dzięki. Niech za to Jowisz podpiera cię stale. Co ja widzę? Niestety nie widzę nic wcale. Skoroś moje skrył szczęście w murze zły i podły. Przeklęte twe kamienie, co mnie tak zawiodły. Zdaje mi się, że mur, jeżeli ma serce, powinien przekleństwem na przekleństwo odpowiedzieć. Nie, nie, najjaśniejszy panie, nie powinien. Po słowach, co mnie tak zawiodły, jest kolejna tyzbę. Ma wejść teraz, a ja mam na nią czatować przez szparę. Zobaczycie, że wszystko się stanie, słowo w słowo, jak wam powiedziałem. Czy widzicie? Nadchodzi. Aha. O, może! Już ty nieraz słyszałeś mełkanie, gdy przyszło z Piramusem bolesne rozstanie. Wiśniowymi ja nieraz ogrzałam ustami te kamienie, wiązane wapnem i kłakami. Widzę głos. Hej, do szpary! Czy mi się nie zdarzy dosłyszeć chciwym uchem tyzby mojej twarzy? Tyzbę! Drogi, pomyślę, że to ty, Piramie! Myśl, co chcesz, ale nie wątp, że ja, że nie kłamię.
Ja, wierny twój kochanek. Ja, kochanka wierna, póki mnie nie zabierze śmierć niemiłosierna. Pocałuj mnie, kochana, przez muru szczelinę. Ja twoje usteczka, lecz całuję glinę. Czyli chcesz przy Nygusa grobie na mnie czekać? Lecę na śmierć lub życie. Chwili nie chcę zwlekać. Ja, mur, tutaj skończyłem mą rolę całą, więc odchodzę, bo nic mi robić nie zostało. Teraz mur między dwoma sąsiadami rozwalony. Nie ma na to lekarstwa, panie, gdy mury podsłuchują bez ostrzeżenia. Nie słyszałam jeszcze głupszej miernoty. Najlepsze w tym rodzaju utwory są tylko cieniem, a najgorsze nie są gorsze, jeśli im wyobraźnia przyjdzie na pomoc. A wtedy naszej, a nie ich wyobraźni jest to dziełem. Jeżeli nie gorzej o nich myślimy, jak oni sami o sobie, mogą uchodzić za niepospolitych ludzi. Ale zbliżają się dwie szlachetne bestie, człowiek i lew. Piękne panie, serduszka, których biją w trwodze, gdy się wam biedna myszka pokaże na drodze, że strachu czujecie aż do głębin duszy, gdy lwa ryk przeraźliwy nagle was ogłuszy. Wiedzcie więc, że ja, cichy stolarz, lwa gram rolę, że tu sobie żadnego gwałtu nie pozwolę, bo wiem, że gdybym przyszedł naprawdę z lwa siłą, z moim gardłem i głową krucho by tu było. Co za poczciwa i sumienna bestia. Jeszcze nie widziałem lepszej bestii. Ten lew to istny lis z odwagi. A, prawda, a gęś z roztropności. Nie, panie, bo jego odwaga nie może porwać jego roztropności, a lis porywa gęsi. Jego roztropność, jestem pewny, nie może porwać jego odwagi, bo gęś nie porywa lisa. Ale zostawmy to jego roztropności. A słuchajmy teraz księżyca. Ta latarnia jest rogów księżyca obrazem. Powinien by rogi nosić na głowie. Już nie jest w pierwszej kwadrze. Mrogi też jego nie są widzialne w pełni. Ta latarnia jest rogów księżyca obrazem. Ja chłopem na księżycu jestem tu zarazem. To błąd największy w całej sztuce. Należało go wsadzić w latarnię, bo jakże inaczej byłby chłopem na księżycu? Nie śmie tam wejść przez świecę, widząc knoty i długi, bał się, żeby mu nie utarło rogów razem z knotem. Ten księżyc nudzić mnie zaczyna. Pragnęłabym, żeby już się zmienił. Wnosząc ze słabego światełka jego roztropności, zdaje się, że jest już na schyłku. Przez grzeczność jednak i wyrozumiałość musimy dać mu czas potrzebny. Nie, prowadź rzecz dalej, księżycu. Wszystko, co miałem wam powiedzieć, było oświadczyć, że ta latarnia jest księżycem, ja chłopem na księżycu, ten pęk ciernia moim pękiem ciernia, a ten pies moim psem. Ale to wszystko powinno być w latarni, bo wszystko to jest na księżycu. Ale cicho, zbliża się Tyzbę. To stary grób Nygusa, gdzie my kochanie? Lwie, sławnie ryknąłeś. Dobrze uciekłaś, Tyzbę. Pięknie świeciłeś, księżycu. Na uczciwość, ten księżyc świeci z rzadką gracją. Lwie, dobrze szarpałeś. O, wtem nadszedł Piramus. Ale zniknął. Dzięki, księżycu, za twe słoneczne promienie. Dzięki, księżycu, za twe jaskrawe spojrzenie, bo widzę, że przy twego światła srebrnych strugach zobaczę moją Tyzbę na zielonych smugach. Lecz stój, wielki Boże, lecz patrz, czy być może? Oczy moje, czy widzicie? Och, kaczątko, moje życie, twój płaszcz pięknie haftowany, twoją krwią pomalowany? Przybywajcie z piekła jędze,
parki życia mego przędzę, niech nożyce wasze utną. Skończcie, zniszczcie dolę smutną. Ta namiętność i śmierć drogiej kochanki zdolne prawie zasmucić człowieka. Niech zginę, jeśli mi nie żal tego poczciwca. Ach, dlaczegóż naturo ulepiłaś lwicę? Skoro ten lew okrutny połknął mą dziewicę, co jest, co była najpiękniejszą panią, żyjącą, kochającą, życie dałbym za nią. Płyńcie z oczu łez mych strugi, dalej z pochwy mieczu długi. Niechaj ostrze twe utonie tu, w pirama lewym łonie, w którym słyszę serca tyk. Więc umieram, myk, myk, myk. Już ja teraz trup bez ruchu, więc co prędzej ty, mój duchu, do niebieskich bram już płyń. Niech języka światło zniknie, niechaj księżyc w przepaść smyknie, a ty teraz giń, giń, giń. Ale dlaczego odeszło światło księżyca, nim wróciła Tyzbę i znalazła kochanka? Znajdzie go przy świetle gwiazd, nadchodzi, jej rozpacz kończy sztukę. Sądzę, że nie będzie rozwlekła po stracie takiego pirama. Mam nadzieję, że krótko się sprawi. No, piórko przeważy salę. Kto lepszy? Piramus czy Tyzbę? Już go zobaczyła słodkim swoim okiem. I tak po nim płacze. Ty śpisz, kochaneczku? Co? Umarłeś, gołąbeczku? W piramie? Chodzisz mnie słowem! Zbudź się! Czemu kolkę? Boż trudna wniekiem tę gwiazdę. Oczy tbę przykryje. Więc zimny grób przyciśnie jego nosa świeże liśnie. Lilie ust jego srebrzyste, lic jego złoto pierwiosnek. O, łzy moje wiekuiste, bo on miał oczy zielone jak czosnek. Parki, siostry, przybywajcie, a ręce blade jak mleko krwi czerwonej jego rzeką bez ustanku polewajcie. Gdyście przecięły złe jędze dni jego jedwabną przędzę. Lecz języku, dość tych żali, przyjdź mi w pomoc wierna stali. Utoń w głębiach mego łona. Przyjaciele, bądźcie zdrowi. Tak, Tyzbę, kona. Bądźcie zdrowi. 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 Zostało światło księżyca i lew, żeby pogrzebać umarłych. I mur do pomocy. Nie, możecie mi wierzyć. Mur już rozwalony, który rozdzielił ich ojców. Czy chcecie teraz widzieć epilog? Albo przypatrzeć się tańcowi, wykonanemu przez dwóch tancerzy naszego cechu? Tylko proszę żadnego epilogu. Sztuka wasza nie potrzebuje obrony. Nie broń nikogo, bo gdzie wszyscy aktorowie pomarli, nie trzeba ganić jednego. Gdyby ten, co to napisał, grał rolę Pirama i powiesił się na podwiązce Tyzby, byłaby to prześliczna tragedia, choć jest nią i teraz na uczciwość, a odegraną znakomicie. Pokaż nam teraz ten wasz taniec, a daj pokój epilogowi. Na zegarze 12:00, a więc do łożnic. To prawie czas wróżek.
Boję się jutro rano tak spać długo, jak długo wieczór ten przeciągnęliśmy. O ciężkim nocy kroku ta nam farsa nie dała myśleć. Czas spać, przyjaciele. Będziemy to święto obchodzili godnie wśród uczt i tańców jeszcze 2 tygodnie. Scena druga. Głodna ryczy teraz lwica. Wilki wyją do księżyca. Dziennej pracy potem zlany chrapie wieśniak zmordowany. Gaz na ognie, a na wieży huka puszczyk pod kotary, gdzie cierpiący chory leży, śle do myśli Kir i Mary. Z grobów wstają w tej godzinie rozbudzone duchów koła i milczące po dolinie ciągną ścieżką do kościoła. My, co od słońca spojrzenia uciekamy przy Hekacie, ciągle w cieniu wskryte szacie, wierne nocy jak marzenia. Czas nasz teraz, ani myszy, dom ten święty nie usłyszy. Pierwszym przybył, by w podwórzu zmieść tą miotłą kłęby kurzu, by tytanie z Oberonem wnet powitać z wróżek kołem. Gasnącego niech ogniska blask w tym domu świeży błyska. Niechaj wróżki me radośnie, jak ptaszyna w pierwszej wiośnie, nucą ze mną pieśń wesołą i zatoczą tańców koło. Naprzód chórem pieśń zanucim, potem pójdziem ręka w ręce i w komnaty te książęce błogosławieństw skarby rzucim. Aż do świtu, wróżki moje, przebiegajcie te podwoje, gdy my do ślubnej kotary błogosławieństw niesiem dary, by wszystko, co tam wyrośnie, w wiecznej chwały kwitło wiośnie. Trzem tym parom szczęście damy, nic ich życia nie zasmuci. Dłoń natury żadnej plamy na potomstwo ich nie rzuci. Nigdy oblicze ich dzieci nie zajęczej znamię wargi, które rodzi wstręt i skargi, ni brodawka nie oszpeci. Poświęcajcie polną rosą każdy kątek, wasze nogi cichy pokój wszystkie progi i szczęście niechaj poniosą. Lat tysiące niech przepłynie, a dom szczęściem ten niech słynie. Dalej wróżki, lekkie nóżki, dobry tańców mają czas, a o świcie czekam was. Jeśli was nasze obraziły cienie, pomyślcie tylko, łatwe przypuszczenie, że was sen zmorzył, że wszystko, co było, tylko uśpionym we śnie się marzyło. Jeżeli dzisiaj senne to marzenie, wasze łaskawe zyska przebaczenie, dołożę chęci, aby się poprawić i widowiskiem lepszym was zabawić. A jak puk jestem i człowiek uczciwy, jeżeli dzisiaj dość będę szczęśliwy, że spod krytyk podłych wyjdę zdrowy, niedługo utwór przyniesie wam nowy, albo na zawsze puk kłamcą zostanie. Teraz dobranoc, panowie i panie. Jeżeli łaska, dajcie nam oklaski. Robin wam z lichwą spłaci wasze łaski. Thank you.